Tengiring beriung kedem syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring beriung-riung berselawat salam ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq malem Selase saq julu sampun pelungguh tetiang niki bicara bahwa bulan saq mulie atau bulan saq tepemuliaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesampun bulan Ramadan nike araq empat kelueq nggih. Saq telu ie berurutan taoq, ie teparan aran bulan Zulqaidah atau bulan Lalan, bulan Zulhijjah atau bulan Haji, kemudian bulan Muharram atau Bobor Puteq. Nah, niki ie berurutan taoq bulan niki ie saq tepemuliaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian saq sopoq jaq ie nimpi taoq. Nah, saq sopoq nike adalah bulan Rajab. Ada bulan saq nyike laloq pelungguh tetiang saq mangkin niki nyike laloq teleq dalem bulan Rajab niki. Sanget isiq tepemuliaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie tekene bulan haram. Kemuliaan nike ie pade maraq tanaq haram saq to Mekah. Napi bile pelungguh tetiang gaweq kebagusan eleq tanaq haram to Mekah nike, balesan nike ie berlipat ganda. Maraq nike masih sebalik, napi bile pelungguh tetiang ie gaweq pegawean maksiat atau pegawean dose eleq tanaq haram nike, balesan masih ie berlipat gande entan teboq dose. Ie maraq nike masih eleq bulan-bulan saq tepemuliaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Selapuq noq bulan nike makaq 12 ie mulie doang. Laguq araq saq tepemuliaq malik isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tesebut eleq dalem Al-Qur'an nike saq empat bulan baruq nike. Nah, nike sesampun bulan Ramadan. Nah, maraq nike masih pelungguh tetiang, bu mangkin pelungguh tetiang niki, nike teleq salah sopoq bulan saq tepemuliaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu bulan Rajab niki. Nah, sehingge napi bile pelungguh tetiang yaq gaweq amal-amal solah, pegawean-pegawean bagus eleq bulan Rajab niki, maka balesan ie berlipat ganda. Luar biase entan tekican balesan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari niki adalah peluang emas bagi pelungguh tetiang niki. Kesempatan bagi pelungguh tetiang saq tekican mauq bedait kance bulan Rajab niki. Nah, silaq tengiring periuk-periuk tingketan ruen amal-amal kebagusan pelungguh tetiang niki. Sengaq lamun eleq luah bulan saq empat, sesampun tetentuan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi bile pelungguh tetiang gaweq sopoq kebagusan, yaq tebales isiq 10 kebagusan. Napi bile gaweq sopoq kelengian, yaq tebales isiq sopoq kelengian. Laguq lamun eleq dalem bulan Rajab niki toq pelungguh tetiang gaweq sopoq kebagusan, ie berlipat gande entan tiaq tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu ie lueq kebagusan-kebagusan saq pelungguh tetiang yaq gaweq eleq dalem bulan Rajab niki. Nah, perkumpulan pelungguh tetiang maraq entan saniki eleq Majelis An-Nur setiap malam Selase niki pun salah sopoq care pelungguh tetiang isiq bulan Rajab niki, sehingge berlipat ganda rahmat Allah atau kelebihan-kelebihan saq pelungguh tetiang yaq tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, eleq samping niki pun, nggih, eleq samping majelis zikir An-Nur niki, silaq tetao-tao manfaatan. Mbe pun taoq, mbe pun juaq taoq pelungguh de tiang niki, temanfaatan saq tekican kesempatan bedait isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala kance bulan Rajab niki. Tegunean tingketan amal-amal solah, amal-amal kebagusan, mungkin dengan care pelungguh de tiang niki yaq besedekah, walaupun sekedar siq aiq putiq, araq dateng temui ndaq ebuk-ebuk besedekah isiq kupi, isiq teh. Nah, lamun wayah bekeloran pun dateng temui ndeq ebuk besedekah isiq nasiq. Maraq nike ie luar biase entan terlipat gandean kelebihan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi pun kebagusan-kebagusan saq pelungguh de tiang gaweq leq dalem bulan Rajab niki. Termasuk perjuangan pelungguh de tiang saq bedoe anak, bedoe bebai sekolah, maraq nike lalo tuntut ilmu, bu iniq tebiayaq, nah niki pun ie terekeng sedekah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq sampunan yaq biret-biret atau yaq ragu-ragu, yaq biayaq bai baluq anak jarit saq tuntut ilmu. Sengaq selapuq ruen pengorbanan-pengorbanan pelungguh de tiang nike, ie terekeng jari sedekah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih, napi bile pelungguh de tiang niki yaq lakuan eleq bulan saq tepemuliaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq bulan Rajab niki, nggih. Nah, kemudian sampun bebicara endah leq malem Selase saq julu, bahwa Rajab nike terdiri langan telu huruf. Pertame huruf ra, kedue huruf jim, ketelun huruf ba. Nah, menurut Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu, bahwa ra nike maknen rahmatullah. Huruf jim nike maknen judullah. Kemudian huruf ba nike maknen birrullah. Nah, mbe taoq tokol masing-masing huruf nike leq diri pelungguh de tiang niki. Pertame, huruf ra nike maknen rahmatullah. Taoq tokol eleq roh atau eleq nyawe pelungguh de tiang niki. Nah, sengaq nyawe nike ie pade kene ndeq terase. Tatkale pelungguh tiang merasakan pertolongan Allah, napi pun saq gaweq tebilang jelo, eleq baruq tengase sengker tetindoq malik, kemudian rasai bahwa isiq tetaoq, isiq tetaoq gaweq pegawean-pegawean nike adalah rahmat Allah, maka nikilah makne huruf ra saq tokol eleq rase atau eleq nyawe pelungguh de tiang niki. Sengaq rahmat Allah nike ie sangat nyate, nggih, eleq diri setiap manusie. Nyawe nike ie bukti nyate anugerah Allah saq Maha Kuase. Nah, nikilah napi bile pelungguh de tiang tekican rahmat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bukti rahmat nike leq dalem diri pelungguh de tiang niki, yaq selalu aktif rase pelungguh de tiang niki, selalu tiaq merase. Apapun yaq tentang, apapun yaq tegaweq, selalu tiaq merase pertolongan Allah nike isiq tetaoq berentang, pertolongan Allah nike isiq tetaoq begawean. Sanget isiq sadari bahwa pelungguh de tiang niki ndeq naraq daye upaye, ndeq naraq daye kekuatan. Nah, nikilah kelebihan. Napi bile pelungguh de tiang niki sampun mengenal diri. Mengenal diri, mengenal Tuhan nike, ya, mengenal diri ie jari jalan pelungguh de tiang untuk mengenal Tuhan. Nah, setelah pelungguh de tiang niki mengenal Tuhan, maka pelungguh de tiang niki wajib yaq rasai, yaq sadari bahwa tetu-tetu saq berlaku leq pelungguh de tiang niki zahir maupun batin adalah pertolongan Tuhan. Nah, pertolongan Tuhan nikelah bahasa Al-Quran adalah rahmat Allah. Tanpa rahmat Allah, ndeq tetaoq kembe-kembe. Nah, jari saq merase ndeq selalu merasai pertolongan Allah nike, nah, nikilah saq teparan aran rahmat Allah. Saq tekedung, saq taoq tokol rase eleq diriq niki adalah eleq roh atau eleq nyawe pelungguh de tiang niki. Nah, kedue huruf Rajab nike adalah huruf jim. Jim nike makne judullah. Judullah nike artin pemberian Allah. Taoq tokol pemberian Allah niki adalah eleq ati pelungguh tetiang niki. Selalu tekican ati niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq mele inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu tekican ati niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq berhusnuzon, saq berangen solah ojok pade makhluk ataupun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari kebaikan-kebaikan saq araq eleq ati niki, kebagusan-kebagusan saq araq eleq ati, iniq ati niki selung-selung nginget ojok Allah Ta'ala, atau selung-selung berzikir Allah, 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 atau iniq eleq ati niki ndeq nuah araq kelengian-kelengian dengan eleq ati niki. Selalu solah perangen ojok sepon juaq, ie solah doang dan teberangen. Nah, niki selapuq adalah merupakan judullah. Niki pemberian Allah. Allah Ta'ala saq ican ati angen pelungguh tetiang niki mele inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala saq ican ati pelungguh tetiang niki saq berangen solah, saq berangen bagus. Nah, niki ruen, lebih bila pelungguh tetiang niki sampun tekayunan atau sampun teredaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka selalulah pelungguh tetiang niki yaq tekican angen saq solah, yaq tekican angen saq bagus isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki huruf Rajab saq kedue adalah huruf jim. Arti jim niki adalah judullah. Yakini bahwa segala saq dateng eleq ati niki merupakan kebaikan-kebaikan atau kesolahan-kesolahan, ndeq nampaq pelungguh tetiang piaq nike. Semata-mata nike adalah pelungguh tetiang tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian saq terakhir huruf Rajab nike adalah ba. Ba nike makne birullah. Kebaikan-kebaikan niki saq nyate eleq awak pelungguh tetiang niki. Awak pelungguh tetiang niki mangkin yaq berzikir, kadang awak niki sembahyang, awak niki tekedu besedekah, intin awak niki tekedu gaweq pegawean-pegawean saq solah. Kemudian awak niki selalu njoqan pegawean-pegawean saq lengi, laguq selapuq nike adalah birullah, kebaikan Allah. Ndeq nampaq kebaikan pelungguh tetiang niki. Allah Ta'ala saq ican awak niki kemampuan maraq nike. Ie buq tetaoq sebut kalimah la ilaha illallah. Ie buq tetaoq sebut kalimah astaghfirullahalazim. Ie buq tetaoq sebut kalimah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Selapuq niki adalah kebaikan-kebaikan saq bersumber langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, napi bila Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu jarian roh pelungguh tetiang niki selalu merasakan pertolongan Allah, kemudian ati pelungguh tetiang niki selalu yaq menyadari kebaikan-kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian awak pelungguh tetiang niki selalu yaq gaweq ruen pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala atau pegawean-pegawean saq solah, kemudian ati niki selalu yaq merasai pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nikilah bukti nyata bahwa pelungguh tetiang niki tekangen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq sepon juaq saq yaq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq jari panjak, yaq selamet eleq dalem kubur taun yaq jawab peketuanan Mungkar Nakir, kemudian eleq akhirat yaq toloq eleq syurge. Nah, tande-tande nike ie tepemolah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq gaweq barang-barang solah, saq gaweq pegawean-pegawean saq bagus. Ie mesang, deang, ringan idap gaweq pegawean-pegawean saq solah. Nah, niki tande pelungguh tetiang tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih napi bila pelungguh tetiang niki yaq tetakdiran jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq celake, saq menderite, Nah, tepemolah tebesi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq gaweq pegawean-pegawean maksiat, saq gaweq pegawean-pegawean dose. Bersyukur, alhamdulillah. Pelungguh tetiang niki selalu tepemolah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq dalem saq gaweq pegawean-pegawean saq bagus, pegawean-pegawean saq solah. Nah, niki sopoq tande, sopoq bukti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bekangen, betunah kangen leq pelungguh tetiang niki. Nah, nikilah saq perlu pelungguh tetiang niki, yaq terus-menerus syukuri, nggih, dengan care tengiring terus-menerus tuntut ilmu, nggih. Adeq napi saq ndeq tetaoq sebab pelungguh tetiang tuntut ilmu jari nenaoq kemaraq nike. Nah, iyelah ruen kelebihan bulan Rajab niki, nggih. Jadi, roh pelungguh tetiang niki selalu yaq merasakan kebaikan Allah, selalu yaq merasakan rahmat Allah. Kemudian ati pelungguh tetiang niki selalu yaq merasakan pemberian Allah. Kemudian awak pelungguh tetiang niki selalu yaq merasakan kebaikan-kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian leq dalem bulan Rajab niki sampun terjadi sopoq peristiwa saq sanget luar biase, nggih. Tipaq beliau Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa nike biase pelungguh tetiang sebut dengan peristiwa Isra Mi'raj, nggih. Leq dalem Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun bemanik, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Nah, Maha Suci Allah saq sampun pelampaq panjak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq sopoq malem langan Masjidil Haram sampe Masjidil Aqsa. Nah, niki pengertian saq teparan aran Isra. Isra kance Mi'raj, Mi'raj nike ye bede, nggih. Lamun Isra nike perjalanan sebagian malem. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai langan Masjidil Haram sampe Masjidil Aqsa. Kemudian leq dalem perjalanan nike, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunjuqan, ye perituqan tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagian langan tande-tande kebesaran. Nah, kemudian secara hakikat, nggih, berembe care tiaq amalan, berembe care tiaq praktekan Isra nike bagi pelungguh tetiang niki leq dalem kehidupan saq bilang jelo niki. Pertame, subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Leq ayat nike ndeq napaq kadu Muhammad, ndeq napaq kadu Rasul, saq tekadu bi'abdihi, hamba, nggih. Berarti saq pertame saq perlu pelungguh tetiang niki yaq wikanan bahwa pangket saq paling tinggi adalah hamba, nggih. Ye pangket saq paling tinggang, saq paling luar biase adalah saq teaguq panjak isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq bukti teaguq panjak isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye perlu perjuangan panjang, ndeq napaq molah. Lamun saq ngeguq keneku panjak Allah, ye molah. Nah, laguq saq teguq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq ye soleh. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun jelasan leq dalem Al-Qur'anul Karim, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Nah, niki tande-tande saq teaguq panjak isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertame, panjak saq bedowe jiwe saq mutmainnah, jiwe saq tenang. Mbe tande jiwe mutmainnah, mbe tande jiwe saq tenang? Apapun pendait dalem idup bilang jelo, yaq susah, yaq seneng, yaq bahagie, yaq menderite, selalu irji'i ila rabbiki. selalu kembalian ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala langan dateng, baik nike penderitaan, baik nike kesenengan, baik nike penyusah, apapun bentukne, selalu irji'i ila rabbiki. Nah, niki tande-tande pelungguh titiang saq bedowe jiwe saq mutmainnah. Nah, lamun eleq dalem ilmu tarekat, saq tekene nafsu mutmainnah nike eleq urutan keempat, entaoq. Pertame, amarah bisu, kedue, lawamah, ketelun, mulhamah, nah, keempat, entaoq, mutmainnah. Nah, berarti harus pelungguh titiang niki yaq berjuang untuk melewati amarah bisu, untuk melewati lawamah, untuk melewati mulhamah, baruq yaq sampai mutmainnah. Buq napi jari senjate, jari kendaraan untuk menuju mutmainnah niki? Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, dengan berzikir kepada Allah, pelungguh titiang niki yaq sampai jiwe saq mutmainnah. Kemudian zikir niki ie bedowe tingkatan. Araq saq tesebut isiq lisan, la ilaha illallah. Araq saq teinget isiq ate, atau tesebut isiq ate, Allah, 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 eleq dalem ate dah. Atau inget ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian araq saq merasakan Allah. Ndeq nyebut, ndeq ninget, laguq merasakan. Apapun yaq gawe nganjeng, merase Allah, pertolongan Allah siq tao nganjeng. Tokol merase atas pertolongan Allah siq tao tokol. Tindoq merase atas pertolongan Allah siq tao tindoq. Maraq nike masih andin ajek bakat atau mbe pun ie nilai, selalu merasakan pertolongan Allah isiq ntao meno, isiq ntao mene. Nah, niki tingkatan zikir saq tertinggi maraq nike. Nah, laguq selapuq nike ie tepraktekan sekaligus eleq malem saq mangkin niki. Lisan pelungguh titiang sebut Allah, Allah, la ilaha illallah. Lisan pelungguh titiang niki berzikir la ilaha illallah. Kemudian ate pelungguh titiang niki inget jok Allah saq lalo tesebut nike. Kemudian rase pelungguh titiang niki menyadari, merasai bahwa atas pertolongan Allah isiq tao sebut kalimah la ilaha illallah lisan niki, atas pertolongan Allah isiq tao ate niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dengan demikian, maka harapan pelungguh titiang niki adeq saq sampai bae ojok jiwe saq mutmainnah, adeq saq teaguq bae jari panjak isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Nah, napi bile pelungguh titiang niki waq tao toleqan segale sesuatu dengan seneng ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bemaniklah Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fadkhuli fi ibadi." Pade tame ojok dalem kelompok panjak-panjak Aku. Artin pelungguh titiang niki sampun teaguq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari panjak. Napi bile pelungguh titiang sampun teaguq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari panjak, maka jari balesan nike, "Wadkhuli jannati." Pade tame ojok dalem syurge Aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ie jari tiket, ie jari syarat niki. Harus pelungguh titiang niki teaguq juluq jari panjak isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, buq tiaq teaguq jari panjak isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, harus tiaq bedowe nafsu saq mutmainnah. Nah, buq adeq saq bedowe nafsu saq mutmainnah nike adalah harus pelungguh titiang niki yaq kuat-kuat berzikir. Kuat-kuat sebut Allah Ta'ala kadu lisan, kuat-kuat inget Allah Ta'ala kadu ate, kuat-kuat merasakan pertolongan Allah kadu roh atau nyawe pelungguh titiang niki. Nah, ie makne subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Berarti saq aran hamba nike, ie lampaq laguq saq jari pelampaq adalah Allah. Nah, mangkin teberindeng eleq diriq te masing-masing. Saq leq teman berangkat ojok deriki oneq, saq berangkat leq bale. Saq berangkat adalah pelungguh de sami. Apakah merase leq dalem kesadaran pelungguh de sami nike, saq jari berangkat ojok deriki adalah pertolongan Allah? Nah, teketuanan diriq, jawab isiq diriq temaraq niki. Apakah rasain, apakah sadarin bahwa saq berangkat ojok deriki adalah pelungguh de sami? Apakah sadar bahwa saq jari perangkat pelungguh de sami ojok deriki adalah pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napi bile pelungguh de sami, pelungguh de tiang niki sadar bahwa saq jari perangkat pelungguh de tiang ojok deriki adalah pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pelungguh de tiang niki wah tergolong menjadi panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq lamun ndeqman merase teperangkat siq pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaq masih tengaku doang, nggih, laguq ndeq teman teaku. Nah, niki lah teberet ngiring-ngiring, teberet peririn tentang sekediq, nggih. Napi pun ie tentang, napi pun ie tegawe, atin terasai bahwa atas pertolongan Allah, isiq pelungguh de tiang tao gawe napi pun juaq. Nah, niki maknen ayat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Arti niki napi pun ie tegawe, napi pun ie tentang, ndeq naraq tao tegawe, ndeq naraq entan ie tao berentan tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, butuh tugas pelungguh de tiang niki berembe entan tiaq selalu mengolah rasa kesadaran niki. Aden selalu terasai, aden selalu sadari pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Nah, niki lah makna minal masjid ilal masjid, nggih, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Masjid niki adalah simbol langan Baitullah. Ie toq dengan sembahyang, ie toq dengan zikir. Nah, buq kesimpulan lah perjalanan Isra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, eleq masjid ojok masjid, maraq niki. Nah, niki jari bahan renungan, jari bahan kajian tipaq pelungguh de tiang niki. Sehingga eleq dalem hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Al ardu kullaha masjidun." Dunie niki selapuqne adalah masjid. Ie base Rasulullah. Nah, lamun selapuq dunie niki adalah masjid, pelungguh de tiang niki ndeq tekanggo bikas, ndeq tekanggo lueq entan leq atas dunie niki. Dendeq macem entan, dendeq macem eder, dendeq dunie niki. Sengaq selapuq dunie niki ie teibaratan isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah masjid. Pecun tegenjah, pecun tetambah, pecun tegarun, laguq lupaq saq jari ciptaan. Nah, buq ngoneq-ngoneq akibat nike teijenan lah dunie niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi bile pelungguh de tiang sampun meninggal dunie, tetungkaq eleq kubur, maka dunie nikilah yaq beang pepes awak pelungguh de tiang niki. Sengaq selame pelungguh de tiang saq idup leq babun dunie niki ndeq tuaq inget ojok kepeng dunie. Sengaq dunie niki teibaratan siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah masjid. Al ardu kullaha masjidun. Bahwa dunie niki selapuqne adalah masjid. Seharus napi pun pelungguh de tiang yaq tegawe eleq dunie niki, adin ie jari jalan pelungguh de tiang yaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun yaq entan, napi pun yaq gawe, ie jari jalan pelungguh de tiang yaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ndeq naraq napi pun juaq nike yaq tepiaq isiq selain isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk pelungguh de tiang niki saq jari ciptaan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan pelungguh de tiang niki, dait Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan napi pun pegawean-pegawean saq pelungguh de tiang niki gawe. Nah, buq mangkin tengiring mulai beriuk-riuk perajahan, nggih. Napi pun saq pelungguh de tiang gawe eleq atas dunie niki, adin ie jari jalan pelungguh de tiang niki yaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan dunie niki. Nah, jari ie masih luas, masih bilun tan tiang bahas masalah Isra Mi'raj niki secare hakikat. Laguq sekedar niki bejulu eleq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.